Horas ma di hita saluhutna. Tatangihon ma barita na uli ni Jesus Kristus na pinatomutomu ni na badia Matius, bindu 5 ayat 20 sahat ro di ayat 26. Ai hudok ma tu hamu, molo so andul dumenggan hatigoranmuna sian hatigoran ni angka siboto surat dohot Parisi, ndang habongotan hamu harajaon banua ginjang i. Dibege hamu do hata na tu angka ompu na robi, unang ho mambunu, ia pamunu siuhumon do. Alai ahu do mandok tu hamu, tu jolo ni paruhuman ma ganup na tarrimas tu donganna. Jala tama hona uhum ni rapot godang do ganup na mandok tu donganna, hurang ajar. Alai na pola mandok tu donganna, pe ho sisoada, tama dapot api narokko do i. Asa molo diboan ho sipelehononmu tu langgatan, dung i tarsingot roham disi di sogo ni roha ni donganmu dompak ho, tadingkon ma sipelehononmi di jolo ni langgatan i. Laho ma ho jolo mardenggan dohot donganmi. Dung pe i, asa ro ho pasahathon sipelehononmi. Tung denggan ma roham maradophon alomi. Alai tibu, binsan rap dope hamu di tonga dalan, so tung sanga dipasahat alomi ho tu panguhum, gabe dipasahat panguhum i ho tu opasna, gabe dihurungkon ma ho maon. Situtu do na hudok on tu ho, na so tupa ho ruar sian i anggo so sahat gararmi sude ro di sadui. Songon i ma tolhas ni barita na uli ni Jesus Kristus. Angka dongan na hinaholongan, damang dainang, haha anggi nang pinaribot. Sangombas on barita na uli mangarahon hita asa unang martabuni-tabuni hita sian jolo ni Tuhan. Tarlumobi ma di pangalaho. Adong do hata na mandok, sapistar-pistar ni padidit mangangkur, adong do tingkina madabu. Dung i, samalo-malo ni jolma margabus manang marmonsat, adong tingkina talak songon indahan di balanga. Marimpola ma i, tung so boi do hita lintun sian jolo ni Tuhan i. Ala ni i, tung mansai porlu do mamilang-milangi pangalahonta naung salpu i, asa gabe muba manopot hatigoran dohot habonaran. Dibahen i, pola do ditonahon Tuhan asa mardame hita tu luhut jolma, songon dalan na uli di ngolunta be. Molo tapaihut-ihut do tona ni Debata, gabe sahat ma hita songon panimpuli ni hata ni Tuhan on, jala hubaen ma songon bona ni tona ni Debata, hadameon do hasonangan. Ingkon luluanta do hadameon na laho pasonangkon ngolunta songon halak na porsea. Amin.